Bonjour à tous. Mioyen Bons. Nos cours de Chiluba Express. Malongesha et tout à Chiluba Chalukasa. Chiluba Express, 9e leçon. Chiluba Chalukasa, Dilongesha de Chitem. Toutes nos leçons sont sur YouTube, voir Chiluba Express. Malongesha et tout onso adimu YouTube mu Chiluba Express, Chiluba Chalukas. Vous pouvez aussi vous abonner sur YouTube, c'est gratuit pour bien suivre les leçons. Nous dit kabidi mwa kudifundisha mu YouTube kabena bafutato bwa kulonda malongesha etu abimba. Le corps humain, mubidi wa muntu. 9e leçon. Dilongesha de Achitem. Le cou, Shingu. L'épaule, Dikaya. Les épaules, Makaya. La poitrine, Chadi. Le dos, Nima. Le ventre, Difu. Un bras, Diboko. Le bras, Maboko. Une main, Chanza. Le main, Bianza. Le doigt, Minou. Un doigt, Mounou. Les ongles, Nzadi. Un genou, Chinou. Les genoux, Binou. Une jambe, Mukolo. Le jambe, Mikolo. Un pied, Dikasa. Le pied, Makasa. Un talon, Chikankanya. Le talon, Bikankanya. L'orteil, Munu wa Dikasa. Les orteils, Minu ya Makasa. Ndingambulula. L'orteil, Munu wa Dikasa. Les orteils, Minu ya Makasa. Un talon, Chikankanya. Le talon, Bikankanya. Un pied, Dikasa. Le pied, Makasa. Une jambe, Mukolo. Le jambe, Mikolo. Un genou, Chinou. Le genou, Binou. Les ongles, Nzadi. Le doigt, Minou. Une main, Chanza. Le main, Bianza. Un bras, Diboku. Le bras, Maboku. Les dos, Nima. La poitrine, Chadi. L'épaule, Dikaya. Les épaules, Makaya. Les coups, Shingu. Lelu, toi Shikidide Apa. Aujourd'hui, nous arrêtons ici. Mema wenu mamundaya no ashala bimpa bayaya batsi mutende mana bayaya batsi
mana bailar ya